gbajúgbajà òṣèré tíátà ní Fádèyí Olóró ó mà jáde láyé ó mí èémí kẹ́yìn lóru mọ́júmọ́. Ṣé tá a bá ń rebi àdánilógún ọdún tá a bá ń ràjò àdánilọ́gbọ̀n oṣù, Fádèyí Olóró ó lọ nílẹ̀ yìí kò dágbà kan o. Tígbó ti jù pa lọ́lọ́, àjànàkú sùn bí òkè. Fádèyí Olóró ó ti rebi àgbáre. Ariwo sọ lórí ayélujára àti káàkiri ilẹ̀ Yorùbá látàrí ògbóǹtarìgì òṣèré tíátà ní tó ti jáde láyé, èyí tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Òjó Arósafẹ́. Àìsàn náà ṣe é fún bí ọdún mẹ́ta gbáko kó tó di pé ó padà já wàhálẹ̀. Fádèyí Olóró tó jáde láyé lọ́jọ́ ìṣẹ́gun lẹ́yìn tí kíndìnrín rẹ̀ tí ò ṣiṣẹ́ mọ́. Ìròyìn sọ wípé ọmọ rẹ̀ òun ló fi ìròyìn náà sórí ayélujára tó sì sọ fún àwọn oníròyìn wípé bàbá òun ti tẹrígbàsọ o. Kó tó kú, Fádèyí Olóró ó rawọ́ ẹ̀bẹ̀ sí àwọn ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà wípé kí wọ́n ṣe ìrànlọ́wọ́ owó fún òun látàrí àìsàn tí òun ń là kọjá. Ìṣẹ̀lẹ̀ yìí wáyé lẹ́yìn ọ̀sẹ̀ mẹ́ta tí pásítọ̀ kan tó ṣalábàápàdé fídíò Fádèyí lórí ayélujára tó sì fún un ní mílíọ̀nù 3 náírà láti ṣe ìtọ́jú ara rẹ̀. Ṣùgbọ́n ṣá gbogbo ẹ̀ ẹlẹ́kọ̀ọ́ ọ̀run padà polówó tí Fádèyí Olóró ìyẹn Òjó Arósafẹ́ tó sì padà tẹrígbàsọ. Ó tẹ̀síwájú pé àìsàn burúkú yìí ó ṣàdédé kí òun, ṣùgbọ́n òun náwó òun nára gbogbo dúkìá òun ló ti tán, tó sì ń rawọ́ rasẹ̀ sí àwọn ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà wípé kí wọ́n ó ṣàánú òun. Ṣùgbọ́n gbogbo ẹ̀ ó yí Ọlọ́run. Lóru mọ́jú òní ni Fádèyí Olóró ló tẹrígbàsọ tó sì sọ wípé òun ò bá ara ayé ṣe mọ́, ará ọ̀run lòun máa bá kọwọ́ bọmi lálákejì. Fádèyí Olóró ọ̀run rẹ̀ o. Gbajúgbajà òṣèré tíátà ní Fádèyí Olóró ó jáde láyé lẹ́yìn àìsàn ráńpẹ́, kọ́lọ́run foríjì. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá subscribe tẹ̀mí gbá ẹ lọ́wọ́ rárá nítorí tèmi ẹ bá subscribe.